Pokażemy tatowi, jak Bubar ładnie rybkę je, tak? Dobra rybka. Rybka, dobra. Ziemniaczka damy jeszcze. Nie? Ziemniaczka. Rybka? Tak, dobra rybka. Ziemniaczka? Ziemniaczka nie? A rybka? Brawo, Buba, brawo, tak. A ziemniaczka troszkę? Rybkę będę jadła, tak? Rybkę moja Buba będzie jadła, tak. Jemy ładnie rybkę. Pokaż tatusiowi, jak ładnie rybkę jesz. Ale nie baw się, tylko jedz. Jakie dobre. Jakie dobre. Już mama ci pomoże, proszę. Taki duży urosnę. Taki duży urosnę, jak będę rybkę jadł. Taki duży, tak?